Pini nelitum pherangke amei kephapon nangkok mate rat ahongjai la kadokave alam itum thanpon nangkok alamthe aputhak lalo. Banghini abangphu aphan sonni alam si nelitum labangso a-press meet itum ingniponlo. Aphrangsi abangke kedamtang dak Karbi Anglong lo, Howraghat angkang along, alohi aman sarpo pen kachopha do, Bengali akhei atum, Bengali akhei atum alangtum isi amei dolo, halabangso amei along kachopha pon alohi sarpo pu lakha pen Dipok Dey. Alangli ke All Assam Bengali Samaj Youth Student of Federation along ameiphu lo. Si alangli dak Karbi Anglong vang pen isi thedung pule pumelo, thedung amei along lamthe kejai pen itum Karbi Anglong arat aphan juno dak nangkipu kang abangke labangke charjuno dak lo, lapen charju un-e, lapen lason abangke ili klem, nangklem kedet nangji dak emethang adim along ke. Itum adim nangdodun pensi la iphan nangsorsa lang bang lake nangdu ta charju un-e. Laso aphuthak si nelitum puji lapen inut abangke Prithvi Raj Yadav, founder All India Bhojpuri Student Union pusi kipu alang abangke. Laso Prithvi Raj Yadav abangke alangli West Karbi Anglong si do, Kheroni Jengkha angkang si do pusi nelitum birta longlo. Si alangli abangke longle phelang alam ki alam aphuthak pusi itum akhei aphan nangkangnek choi. Laso nangkangnek choi abangke kopi pu aphuthak si ilitum aphan nangnek choi longpoklo, hala itum abang alanglitum aphan langvoi pi nangkok, kan pivek nangji. Lasi pini nelitum puji abangke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum arlo asong pen abang nelitum kipuji abang alangtum banghini aphan abangke lapulo. Nelitum pini arni ta, pini arni ta bang akhei aphan si nelitum kelang to, kelang selet, kiputot, kangton, kangthi, kachenek, kaholo pu chethekdam longle pen lang. Kaivang sitame, aphoitin sitame, aportin ahut sitame, ilitum akhei aphan si nangkelang rop aphai ke ke-ong. 100% pen 1% pu ta kali, 1% along ta ako than thupet anta avelang bong itum ke bang akhei aphan kelang selet ta ong kiputot, kangchek, kachenek, kaholo pu kave. Tame itum akhei aphan ke 100% lo aphan pharo isi angbong pen ke isi bak aphan si docholo bon, itum aphan nangkelang selet le monit aphai ke-ong ke. Akhei tin ta itum chibonglaplo, akhei tin ta itum aphan nanglang selet roplo, tame itum ke kaita kanghon, langding, langding kanghon amatsi itum aphan abangke chupu sitame nangpu haihe, nangchedan haihe pu abangke dokok pen amatsi akhei tin sitame itum aphan abangke nangpu longlok, nangton longlok, nangsorsa longlok. Lasi pini puji abangke, nelitum abangke, pani si hetjong Dipok Dey sitame, alangli dak Howraghat angkang a-program mate amei kevang along pen ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kaningje pon abangke lake, Tuliram Ronghang sir aphan le kaningje pu abang itum mathathe nangji. Athema CEM aphan non me heno non, a-party le prekjam non, hala nelitum pudamde. Tame alangli inut Karbi, Karbi angbong pen ke non amat dobom ke, alangli ke inut CEM lo. Lasi labangso CEM kapahai ke Bengali atum si kapahai mante. Bengali atum akhei det si kapahai si alanglitum la, alangli labangso alam kaningje ma. Bengali a-vote pen si kahai chot, Karbi atum ke jokje det khang jokde pu amonit ke alangli inut a-leader lo, alangli leader hisap pen kosonsi amethang ahomas amonit aphan bang adim along kedodun, kelam kejai kang nangji kali, alangli dak nangkapachebohongji adim, laso abang si nangri rong. Hala abang alangli chokche lapen condemn lo nelitum. Lapen adunthu abangke Prithvi Raj Yadav. Hala ke founder All India Bhojpuri Student Union pusi kipu. Alang All India pulote, alang founder pulote, alang dak Kheroni a-PGR, VGR pen chenglok, Kheroni a-Bihari punon, Diphu along Bihari punon, Karbi Anglong arlo a-Bihari do-an ke alang people lo lason ka-control thekthedet. Alanglitum kedo Karbi Anglong lo bo. Akheti biti pen chenglok, aporial pen chenglok Karbi Anglong si alangli nangdodunlo. Prithvi Raj Yadav pu amonit abang ta. Alang ingni lun, bebe lun pen video kuri set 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 pen Karbi akhei aphan nanglangplot pen itum aphan ingnek choi nangne. Alangli pulo longle lease patta alam si alangli pu. CEM sir pulo halaso ahut Alangli kaningje abang ke Karbi Anglong 1951 pen athak di. 1951 pen athak atum aphan an ke patta list chot apotsi patta pinangji pu alam si ningje. Alam chot la akam klemkle lang. Tame itum aphan lasonsi nangkangnek choi. Ante itum aphan pilo nangkangjinta. Itum public, itum rat si alanglitum aphan kelang selet pu ma pini arni konani alangtum aphan klemdet ave. Alanglitum si ladak Karbi Anglong vang nangdobor-i. Vangchet, vangchet, vangchet pen penang an Bihar adet ateng kedam nangcheplang. Pini arni itum, alanglitum adim dolo ma itum. PGR, VGR ta dak monit kedo nangji adim kali. Hadak ke kopi ma lapu aso kedo nangji adim halaso apotsi itum Karbi akhei atum ta dode, nangtum akhei ta do nangne, government pulote government, sorkar te sorkar la adim pachedovet nangpo apotsi itum PGR, VGR aphuthak itum chesong. Hadak amonit atum aphan plungvek nangji, ekdom pavirlap nangpo itum la le chesong kali ke. Alangtum chinilo lo pute methang methang an mit adet do, methang methang longri do chedam remot. Ta itum Karbi Anglong arat ke itum Karbi Anglong along kaprek adim along Karbi Anglong pu avelo. Bihar along ta Karbi Anglong pu avelo. Konane West Bengal along ta itum Karbi Anglong pu avelo. Itum Karbi Anglong lo Karbi Anglong avelo dak ke. Itum si chedopo lake. Komane komane nangdodun tu ninghang do, dokok pute donot. Thang alam ave. Ta nangdodun itum arul teng men itum along nangdodun nangji. Overtake tangho, netum aphan lason tangho, lahai abang ke chechak te. Netum sitame, netum Karbi akhei atum sitame, lo kacharli pen chenglo, kaprek, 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 business amen pen netum ta bang adim dodamlo. Hala dak kedo ke netum ta bang ateng si kedodundun. Bang ateng si choklemdundun. Netum pupe, neglect ji netum klemkle. Tame non itum Karbi Anglong nangkedo akhei atum an ke anuttin ta akhei tame onglo, Karbi arat si ke-onglo. Ilitum ke alangliphan jokjedet ma, pahaihedet ma, lason an kaningje long abang ke. Lasi Karbi Anglong dorapet a Bengali samaj punon, a Bihari samaj punon ta itum ke pini arni ason ningjeje. Ta itum aphan, itum public aphan mate rong rat aso aphan nangkipu pulote la kaprek alam. Tame rat aphan kachari abang aphan kipu abang ke lake ajat a-party along akethe leadership un ma labang itum chedon thekthe. Ko la, labang itum condemn lo lake. Lasi Karbi Anglong ke, Karbi Anglong det le pini penap ke kedo ke kalilo. Pen Karbi Anglong apirthe Karbi det le do lilo. Kaprek kaprek akhei sitame nang dolo. Itum kaprek kaprek akhei adhorom ajati pen sitame itum dorapetlo. Chipupelo, chibhongphelo. Seta alangli ke konane apirthe kedo dam pen, Hojai lone, Lanka lone pusi hem arjulong la Dipok Dey abang ke. Alangli angtan kedo pensi dak Karbi Anglong alam kevan pen alam nangkaningje pen ke lake Karbi Anglong kedo a Bengali atum aphan ke pen a Karbi aphan charvo ra itum aphan kadokave alam akam tame itum aphan nangpasungji pu alam si nangthan kangchol. Alangli abang pen than nangji, nangtum koso adim si kedodun. Karbi alongri si nangtum dodun apot, Karbi aron ajutang aniyom abang follow pen dodun pamit tu pu alangli lasonsi pu nangji. Tame alangli laso alam ningje kang ke. Netum nangtum dak Karbi Anglong along kedo Bengali atum aphan Karbi Anglong nangchine, longle phelang list patta pen nangpichot, nangkiphlung, nang tangka nangkerong tha pusi alang kaningje. Tangte alangli lasonsi ningje pote alangli Karbi Anglong arat kedo along a Bengali atum aphan an chepon lamot. Immediate chepon lamot. Darang bidunde dano. Nethe netum laso Bengali akhei aphan netum langpon thekthedet. Lasonsi netum anai pulo mati. Lasi labangso Bengali akhei pini penap amat, Dipok Dey abang, alangli Bengali akhei aphan an chepon lap thek nangpo Karbi Anglong pen. Alangli chepon lap thek nangpo athe Karbi Anglong nangkedo alang, nangketheklong pen aning samsi dak si chetheklonglo mati amethang akhei aphan ke. Ante netum aphan nangpadorap re dan nangpo. Chepon lamot, laso Bengali akhei aphan. Dak amat mati bisi bilonglelo. Ako nangli chepon lap thekthe pote netum pen. Netum so arlo thurpak nangchesongji. Halasi netum pudamji. Nanglitum ning chepangsam thekthedetlo ke. Bihari samaj punon, Bengali samaj punon ta nangtum ning chepangsamthe pusi nangtum theklong mati dak. Ta nanglitum keklem kachokche kopi ponle doma pu abang nangtum chemathatha. Chemathathe latum. Lasi itum Karbi Anglong arat chini nangji abang ke lalo. Dipok Dey pu amonit ke itum hala ke angtan kedo amonit si Karbi Anglong abang pen lamthe jailo, Bengali akhei aphan chenekpik pusi alangli pulo, chenekpik, chenekpik te ke lake Bengali atum si chinipo. Itum Karbi akhei Bengali aphan chenek ma chenek ke lake Bengali akhei atum si chinipo. Bengali atum along pen ke itum abang ke me thekthe, cheme thekthe, chedon thekthe, cherap thekthelo apot alangli ning samselo apot chepon nangpo. Hala abang si netum abang pupo. Itum Karbi Anglong a-CEM aphan alang pulo, netum ninghang te pasun tup un, netum ninghang te pangni lun un pu. Alangli Assam along president mati didak ho. All Assam Bengali Samaj Youth Student Federation pusi dak pulo mati. Te Assam angkang alangli dak Karbi Anglong, Assam pen mate Karbi Anglong along itum along vote nangjokdunlo ma la? Alangli vote nangjokdunlo ma? Lapen Karbi Anglong lo ko-an lo bangli aphai do. Halaso aphai ateng pen chepondet lo. Lason pusi itum Karbi arat, Karbi akhei ke itum ke CEM aphan ke vote jokjedet ateng si itum aphan nangpachibhong ajal bo non ke itum aphan. Khei khei jana pachar bo yes ala, alam si non bang ne, la alangli bang ningjelo ke. Nelitum ke non ke Karbi arat ta kilu kalilo, nop ta kethek angse lo, ako kachi kisung kachi tak ta kedor angse lo, kangchiren chinok, yang deng angse lo non anuttin ta. Kedo do atum si non ke ingnek ingtung chotlo, rengme chotlo. Kavedet atum ke non ke hala ning asiksak ahut hadi, lahai hai alam nangkele ke he. Idung dolo te kaprek lo ke. Lason thot si non itum sentiment lo rat ke. Lasi laso rat along peace kevanji kopilo nangtum mathatha. Karbi Anglong Autonomous Council chari atum mathatha. Nanglitum monit pote public aphan odai non, public peace step nang-enpo lake. Halal. Lapen lason athaksi Dipok Dey aphan ke non ta pulo. Dipok Dey pu amonit abangke ba na nangmethang adim pen bang pen dak Karbi Anglong lason nangklem an itum chechakche. Lasi non itum ka-demand lo, itum abangke lalo, labang hini, Prithviraj Yadav pen Dipok Dey aphan abangke prapjin pen Karbi Anglong arat ta ingsai bomlo, ingsai pameka nangji alanglitum aphan. Lapen lason akangsai lo je itum Karbi Anglong alongri along Karbi det ale do nangji pu alam aphan kali. Tame mo aphi anu kaprek tame itum aphan lason akhei no nangpapan phat thai longledet nangji, nangpapu longledet nangji, nangpachibhong longledet nangji, abang akangsai si itum abang non pi nangji. Si lason pulote itum non neke council ke, keja kethe ding itum aphan ta neli itum ningriji. Nanglitum la khei angbong ta non ke kelang chari kenangsot. Bang akhei aphan kelang chot pen methang akhei chepavit chok akam abang ke nanglitum mathari. Lapen itum ke kanghon kaita dojoijoi, dojoijoi pupe, pupo, lapen si ani thebin. Si pini penap ke nanglitum tame lamthe keningje pen, ajat pen non tame nanglitum apor kachipi nangji, apor nangleroklo non abangke. Arni nangleroklo, aningkan nangleroklo. Nanglitum langdun dingding party chepathe amat party akam klemret hala kali. Party pen lok ke khei kerengre. Party ajakong itum nangji, tame halaso ajakong abang itum rat aphan pithek nangji. Tame rat aphan pithekthe party aphan si itum langchot pote lake, akhei masi itum non kedotang pen ta ave thudaji. Nanglitum responsible thepik, arpu dopik keklem nangji. Non ason son rat aphan controversy vanpo nanglitum abangke ingsamkrip. Tham lamthe si kethak ave, komane aphan pathaklok, hala le lam kali. Lasi neli puji abangke non la Prithviraj Yadav alangliphan prapjin alangli nangkeputhot nangkaningje aphuthak abangke non nanglitum athengno neli dute tame isi bak step abang itum alangli athengno jongsi diya chohanghe pulote nelitum abangke isi bak. Karbi आंगलोंग डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जी के लिए आप क्यों इतना नीचा दिखा रही है? हम भी आपको बोल सकते हैं, अगर बंगाली का वोटिंग से हमारा डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग अभी कार्बी आंगलोंग में सीएम बन रही होता तो हम कार्बी लोग भी है। अगर आप चाहे तो पूरा बंगाली का ही भी लेके जा सकते हैं। हम अपना वोटिंग से हमारा सीएम को बैठेंगे। आप बोलने का इजाजत नहीं है इधर। किसको उतार भी सकते हैं, बैठा भी सकते हैं, वो आपका काम नहीं है। अगर हम कर सकते हैं, आप कर सकते हैं, तो पूरा बंगाली लोग अपना बंगर लेके जाओ। बस इतना ही है आपको याद रहने का। बंगाली वोटिंग से हमारा कार्बी आंगलोंग डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जी बैठा नहीं है। Women justice Bokajan district committee से आपका बोल रही हूँ कि हम कार्बी आंगलोंग का जमीन किसका पट्टा देना है, किसका पट्टा नहीं देना है, हम ये आपका फैसला लेना नहीं है। हम कभी भी मंजूर नहीं है आपका बात। इसलिए हमको किसने पट्टा देंगे, किसको नहीं देंगे, हम हमारा कार्बी आंगलोंग doctor CM doctor Tuliram रोंगहांग फैसला करेंगे। आपका काम नहीं है। अगर आपका पट्टा चाहिए होता तो आपका जगह में बिहार हो या कहीं भी हो, आपका जगह रहे तो रह लो। हमका इधर आप लोग का बिहारी से लेना देना नहीं है।